Mana? Kehidupan saya dulu macam susah macam itu. Kehidupan saya dulu macam tidak tenang, pikiran sini sana. Saya pun selalu dalam risau, macam tidak tahu kenapa saya risau. Macam sunyi, tidak juga buat hal apa-apa. Tapi begitulah kehidupan saya, macam sangat susah bagi saya. Sebelum saya mengenali Tuhan, sebelum saya belajar ikut firman Tuhan, saya memang bukan tidak percaya, cuma kurang percaya. Saya selalu merungut-rungut, saya selalu cakap, Tuhan kenapa bagi saya kehidupan yang begini, Tuhan kenapa bagi saya rumah yang begini, begitu. Semimpi sudah. Sebab masa Tuhan anak sakit, aku pun sakit, jadi suami tiada di situ, di tempat lain. Jadi malam tu juga saya mimpi. Saya nampak tu cahaya dan cantik betul cahaya ni. Macam kalau saya ingat-ingat sampai sekarang kan, macam saya tidak boleh lupa. Macam saya terus hilang ingatan. Ya, kalau saya macam ingat-ingat dia selalu kan, baru dia cakap, anakku, jangan kau susah hati, dia cakap. Susah banget, kenapa cahaya itu memanggis dia anak, aku cakap. Lepas tu saya berdoa, ya Tuhanku, kalau kau menolong saya, kasih sembuh anak-anak saya. Tiba-tiba kan, laki saya kirim duit. Padahal tidak boleh limpas. Di mana kau dapat itu apa? Buat ikan bilangnya ini punya bos, dia bilang. Bos saya yang antar bilangnya melalui kawan dia, lepas itu kamu ambil lebih di Wanbi, dia cakap ini untuk beli obat anak-anak. Lepas itu ada lagi yang membantu kami, ramai sudah, macam makan bertimbun-timbun sudah begini. Padahal satu beras pun tiada, itu. Masa saya kecil, ayah bapak saya dengan ibu saya berpisah. Dia kasih tinggal saya di kampung. Jadi pada masa itu saya tidak kenal siapa ibu saya, siapa bapak saya tidak kenal. Jadi saya pernah janji pada diri saya sendiri, kalau satu hari nanti saya mempunyai keluarga saya sendiri, saya akan pertahankan hubungan itu. Saya tidak mau anak-anak saya ikut macam apa yang saya lalui. Kita tidak tahu kan nasib kita apa. Terjadi kepada anak saya juga. Kami dengan ex-husband saya bercerai, dan pada masa itu saya tengah mengandung. Jadi saya sangat dendamlah, saya sangat sakit hati pada ex-husband saya, kenapa dia buat saya begitu. Saya bercakap sama Tuhan, saya cakap, Tuhan, kau tidak sayang saya kah? Saya dari kecil kau bagi saya ujian yang sangat berat, saya cakap, kau bagi saya ujian berlimpah-limpah, dari masalah saya tidak dapat rasa kasih sayang ibu bapak, saya bilang. Lepas itu sekarang kau kasih rasa anak saya lagi, saya cakap begitu. Jadi tapi masa itu saya bercakap begitu, saya menangis bercakap dengan Tuhan. Saya teriak-teriak di dalam rumah, ya, saya teriak-teriak, saya marah dengan Tuhan. Selepas itu, saya pun bertanya juga, apakah itu? Saya cakap, kenapa saya boleh buat sampai saya berbahasa lain? Jadi dia pada malam itu juga, selepas saya berdoa tuh, saya tidur. Saya mau jawaban dari dia. Saya bercakap, Tuhan tolong bagi saya jawaban yang lebih jelas supaya saya boleh tahu. Jadi pada malam itu saya bangun dan dia datang kepada saya. Dia cakap, dia pegang saya di kepala. Dia cakap, saya pilih kamu karena kamu wanita yang hebat. Dia cakap, masa depan kamu dibilang akan lebih cerah daripada yang sekarang. Jadi di situ saya dapat jawaban. Saya dapat jawaban bahwa dia yang muncul untuk bagi saya mukjizat supaya saya tidak lagi rasa dendam kepada orang lain, terutama kepada ibu saya, bapak saya, dan juga ex-husband saya. Kebanyakan lah kan, kalau orang Islam ni kan, kebanyakan Islam tak macam
Diorang benci. Yang lainnya ada yang percaya, ada yang tidak. Nah, itu lelaki pun diorang dengarlah apa kami belajar. Diorang belajar, diorang berkumpul lah lelaki sama lelaki. Kalau tidak, apakah tuh? Kalau tidak rasa takutkah? Kalau diorang sering rumah saja bercakap, diorang nampak kau pun diorang tengok kau. Saya berkumpul dengan murid-murid saya. Murid-murid saya pun tengok, diorang pun takut sudah mau balik. Saya bilang jangan balik. Tuhan sentiasa lindungi kita, jangan takut. Ada yang cakap, dia bilang tidak baik. Nah, ada yang cakap begitu. Ada juga yang cakap itu suara dari Tuhan. Ada yang macam-macam lah cakap saya dengar. Dia orang kata tidak bagus. Nah, jangan ikut itu. Dia cakap sebab itu benda tidak bagus. Nah, tapi saya terus berdoa. Kalau memang betul Tuhan ini yang baik, buka hati saya untuk saya tidak akan mendengar cakap orang lain. Dan pada sampai sekarang saya masih tetap dengar cakap Tuhan, bukan orang lain. Apabila kita mempunyai masalah, bertanya kepada orang lain, tapi coba bercakap dengan Tuhan. Dia akan bagi jawaban yang memang betul-betul kebaikan untuk diri kita sendiri. Cikgu Larry chat saya, bilangnya, Raj semua bagus kamu jadi pembimbing. Dia cakap, aku cakap, cikgu, mau jadi pembimbing? Mana lah ada orang percaya sama saya, aku cakap begitu. Aku cakap, cikgu, tiada orang siapa lah aku, cikgu. Saya ini bukan ustaz, aku cakap. Saya ini bukan ustazah. Saya tidak pandai, cikgu, aku cakap. Belajar. Sebenarnya kamu cari 7 orang. Jadi mencarilah 7 orang. Lepas tu kami belajar begini. Akhirnya cikgu dapat juga saya untuk jadi pembimbing. Jadi kami berkumpul lah setiap Kamis dan belajar. Bilangnya, aku bilang kalau kamu pandai baca, kita membacalah sama-sama dan jangan kita baca saja, bilang kita harus paham juga apa yang kita baca. Jadi akhirnya kami berkumpul lah begitu, belajar sampai kami habis lah. Ya lah bilang, jadi dia orang panggil aku ini, dia orang panggil sudah aku ustazah. Aku bilang, aku bukan ustazah, tapi apa yang saya paham dalam firman ini adalah jalan untuk mengenali Tuhan. Kalau kita melalui firman Tuhan, kita tahu itu Tuhan siapa. Bila kita ikut firman Tuhan, kita boleh jalan yang lurus. Kita boleh ikut jambatan yang cantik. Bagi saya, kepada semua yang mendengar, jangan putus asa, belajar bersungguh-sungguh. Aku harap firman Tuhan ini jangan diabaikan. Firman Tuhan ini memang tidak boleh dikasih biar-biar. Inilah jalan kita untuk mengenal Tuhan, untuk membangkit semula. Bila kita sudah jatuh, kita boleh bangun sendiri. Seharusnya kita memperluaskan lagi sesiapapun yang mau, yang sudi. Jadi kalau kamu mendengar sana, tolonglah kasih perluaskan lagi firman Tuhan. Karena firman Tuhan ialah suara dari Tuhan. Yang mungkin masih bertanya-tanya, apakah itu Tuhan memang benar-benar wujud? Jadi pesan saya adalah jangan pernah berputus asa untuk mendengar firman Tuhan, untuk belajar firman Tuhan. Mungkin bukan sekarang dia akan tunjukkan. Tidak, bukan sekarang apabila kau berdoa sekarang dia akan bagi kau sekarang. Itu bukan. Tapi apabila kita bersungguh-sungguh untuk berdoa, belajar, dia akan tengok keadaan dan dia akan bagi pada masa yang tepat.